Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak kami sadonyo, hari kini ko kami marameh karambia untuak persiapan malamang basamo. Beko, insya Allah, lamang kami tajarang. Kami belajar, kami belajar. Kami memasukkan daun pisang ke dalam bambu, ke dalam bambu. Sudah jadi deh, ini dia. Setelah ini kami nanti masukkan ke Nah, iko ko 2 hari. Nah, dunsanak, kini lamangnyo alah tajarang. Jan tagak pinggang, Mami. Ya, wai, digemai lamang tu, Mami. Ku Ibu Erda Lisna. Santannyo lah ado kok. Di kadai-kadai siko lah ado tu dak? Untuk persiapan nanti malam kita memperingati Hari Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di Masjid Baiturrahim Gadang. Suha. Suha. Suha ni tampai. Jo Bunda Rinda bagendong, yo. Iyo. Aku TK namonyo, TK. Bali tapai. Sia bali tapai? Tahan. Dengan mengharap ridha Allah, marilah kita mulai acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di Masjid Baiturrahim Limo Gadang dengan membaca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu mato ade nak lu mandapek tu maleng. Ndak ado ucek ka dapek kapalo lamang nyo. Ha, iko lamang yo.